Tere kõigile ja tere tulemast taas kord kuulama vormelipäevikut. Esiteks vabandan, et selle saate tavapärasest hiljem teen, ning teiseks, saate lindistamise ajal on küll kuupäev praegu 1. aprill, aga mul ei ole kavatsusi selle saate käigus jagada libauudiseid. Igatahes mina olen endiselt Oskar ning täna saates väike uudiste ring. Audi tiimipealik päevapealt astus oma ametit tagasi ning Max Verstappen käis vahepeal Nürburgringi sõitmas. Siis tagasivaade möödunud Jaapani Grand Prix'le ning nädala põhisündmustele ja siis ka nagu traditsiooniliselt eelvaade järgmisele etapile, mis seekord on siis Miamis ning kes võib selle etapi võita. Alustame siis sellise pommuudisega, et Jonathan Wheatley astus päevapealt oma siis Audi Vormel 1 tiimipealiku rollist tagasi. Ta ei olnud tegelikult selles tiimis üldse kaua aega ka, nimelt liitus ta siis 1. aprillil 2025, millal oli siis see tiim veel Sauberi nime all kõigest paar päeva enne seda Jaapani Grand Prix tollel aastal ning tema käe all siis saigi Nico Hülkenberg oma ajaloolise poodiumi finiši Suurbritannias ning algas siis ka uus ajastu selle tiimil, nii-öelda siis Audi ajastu. Vähemalt ajutiselt võtab tema rolli üle Mattia Binotto, kes siis ongi selle Audi Vormel 1 projekti juht ning kusjuures oli varem ka aastatel 2019 kuni 2022 Ferrari tiimipealik. Praeguseks antud põhjus tagasiastumiseks on selline üpris anonüümne kohati, nimelt siis isiklikud põhjused, aga meedia sõnul viitavad märgid sellele, et ta on liitumas hoopis Aston Martini tiimiga. Nimelt siis umbes päev enne seda pommuudist väitsid mõned allikad, et Aston Martini tiimipealik Adrian Newey on oma tiimipealiku rollist tagasi astumas, aga nagu on ikkagi endiselt seal Aston Martini tiimis. Põhjus oli siis selles, et ta saaks rohkem keskenduda auto parandamisele, sest sellega on seis natukene kehva võitu. Samas siis, kui see Jonathan Wheatley tagasiastumise uudis välja tuli, siis Aston Martin hakkas justkui vastupidist väitma, et Newey nagu kinnitas, et Newey jääb praeguseks endiselt tiimipealikuks. Ning aga samas nagu kui Aston Martini nii-öelda esindajat küsiti selle Wheatley olukorra kohta, siis nad jäid nagu selliseks kuidagi, ma ei oskagi seda just kõige paremini seletada. Nad ei tahtnud just nagu väga palju avaldada sellest nii-öelda. Neil oli nagu selline suhtumine, et nagu ma ei tea, midagi väga ei ole toimumas, aga samas nagu neil oli ikkagi see alatoon, et mingid läbirääkimised käivad nii-öelda, aga lõpuks ikkagi väitsid, et ta ei ole lähiajal Aston Martini tiimiga liitumas. Üheks põhjuseks võib olla ka loomulikult see, et Jonathan Wheatley on oma endise tööandja Audi poolt siis sunnitud natuke aega Vormel 1 sarjast eemal olema, enne kui ta järgmise tiimiga liitub. Mõte on siis selles, et ta ei saaks jagada tiimi saladusi või midagi sellist oma siis nii-öelda uue tööandjaga. Aga kui siis kui Newey peaks selle Aston Martini tiimiga, Wheatley peaks selle Aston Martini tiimiga liituma, siis võib öelda, et Jonathan Wheatley ja Adrian Newey on tagasi koos. Nimelt siis aastatel 2006 kuni 2024 olid need kaks meest Red Bullis. Newey siis selle loomulikult autodisainerina, nagu ta on varasematel aastatel olnud, ning ka nüüd Aston Martinis. Wheatley aga oli siis nii-öelda see spordidirektor, aga tal oli ka muid rolle seal tiimis. Mõlemad siis lahkusid Red Bulli tiimist aastal 2024. Teine uudis on see, et
Nädal enne Jaapani Grand Prix'd käis Max Verstappen kihutamas Nürburgringil. Sellest ma jõudsin eelmises saates ka natukene rääkida, et Verstappen on sellel aastal sõitmas 24 tunnisõidul. See, kus ta siis aga vahepeal märtsis sõitis, ei olnud 24 tunnisõit. See tuleb alles 16. mail. Nimelt sõitis ta selle samal ringrajal hoopis 4 tundi pika sõidu. Eesmärk aga ikkagi oli selleks nii-öelda ööpäeva pikkuseks sõiduks ette valmistuda. Temaga sõitsid koos siis tema nii-öelda tulevased tiimikaaslased, tema 24 tunni sõidus 2 tükki neist 3. Nendeks on Daniel Hunkadeja ja Jules Gounon. Kvalifikatsioonis suutis Max Verstappen panna oma Mercedese GT3 auto siis kvalifikatsioonis esikohale. Esimese ringil sellest sõidust aga kahjuks kaotas selle esikoha ning jäigi siis seda teist kohta natukene jahtima. Aga siis nii-öelda viimasel ringil enne tema vahetuse lõppu ja boksi tulemist sai ta ikkagi tagasi esikohale. Verstappenil samuti lubati siis teha ka see viimane ots nii-öelda, et vahepeal vahetati neid sõitjaid, et Verstappen sõitis siis nii-öelda selle esimese ja viimase tunni. Ning lõpuks siis tuligi see Verstappeni auto esimesena üle finišijoone ligi minut ees sellest teise kohal lõpetanud autost. No sellel tegelikult oli ka mingi penalt, mis tõttu see langeski natukene tahapoole, aga ikkagi minutilise vahega võitis Max Verstappeni tiim. See võit aga ei jäänud püsima, sest samal päeval selgus, et nende tiim diskvalifitseeriti sõidust. Põhjuseks oli siis see, et nad kasutasid selle päeva jooksul rohkem rehvikomplekte, kui lubatud oli. Lubatud oli 6, nad kasutasid 7. Ja siis see omakorda tekkis väikese eksperimenteerimise tõttu nii-öelda. Nimelt siis vabateeningute ajal käis siis üks nendest sõitjatest nagu pehme rehviseguga sõitmas nii-öelda. Aga siis ta sai aru, et nagu selle on kuidagi veidra tunne nii-öelda. See sõitja ma mõtlen. Ehk siis tuldi igaks üks boksi ja pandi uus pehme rehvisegu autole alla, et kontrollida, kas probleem oli lihtsalt selles ühes rehvikomplektis või ongi see pehme rehvisegu lihtsalt niivõrd ebaoptimaalne antud olukorras. Ja siis seetõttu kasutasidki nad kogemata ühte rehvisegu rohkem, kui lubatud oli, ning said disklahvi pärast. Aga no selles mõttes Verstappenil võib-olla ei olnud otseselt eesmärk seda sõitu võita ka. Pigem lihtsalt see, et ette valmistuda selleks mais tuleval ööpäeva ringseks sõiduks. Aga liigume nüüd edasi möödunud Jaapani Grand Prix nädalavahetuse sündmuste juurde ning alustame siis reedeste vabateeningutega. Esimesel vabateeningul Fernando Alonso ei sõitnud. Nimelt oli hoopis tal asendus. Selleks oli eelmisel aastal Vormel 2 sarjas üldarvestuses teise koha saavutanud Jack Crawford. Selle otsuse taga oli 2 põhjust, võib öelda. Üks on siis see, et iga tiim peab laskma nii-öelda noorte sõitjatel siis vabateeningute jooksul 4 korral sõita vabateeningutel, ehk siis nii-öelda 2 mõlema auto kohta. Ehk mida see tähendab, on siis see, et terve aasta jooksul peab mingi noor sõitja sõitma Alonso autoga 2 korda ning siis 2 korda tema tiimikaaslase Lance Strolli autoga. No see on miinimum, aga võib ka vabalt rohkem teha nii-öelda. Ent igatahes sellise reegli tõttu sai siis ka Paul Aron eelmisel aastal Vormel 1 autorooli päris mitu korda. See oli siis üks põhjus, aga teine põhjus oli siis see, et
sündis vahepeal Fernando Alonso esimene laps. Seetõttu siis jättis ta ka nii-öelda neljapäevase meediapäeva vahele, aga ikkagi õnnitlused Fernando Alonsole esimese lapse puhul. Aga nüüd tagasi rajale. Kiireimad olid ikkagi Mercedese mehed, milline üllatus. Nendeks olid siis Russell ja Antonelli. See tulid McLareni mehed Norris ja Piastri ning Ferrari mehed Leclerc ja Hamilton. Kusjuures huvitav oli selle vabatehningu jooksul see, et 6 sõitjat sattusid uurimise alla erinevate põhjustel, aga mingeid karistusi selle tulemusena ei tulnud, et lihtsalt jäeti kõrvane nii-öelda. Teisel vabatehningul ei olnud Mercedesed kõige kiiremad. Kiirem oli hoopis Oscar Piastri. Alles siis tulid Mercedese mehed Antonelli ja Russell ning Norris saavutas 4. koha, kuigi tegelikult sessiooni alguses ei saanud ta üldse rajale minna. Tal oli seoses mingi hüdraulikaga probleeme. Õnneks siis aga lahendi see ning ta saavutas ikkagi päeva 4. aja. Kellel aga siis see vabatehning läks rohkem aia taha, oli Arvid Lindblad, kellel siis tekkis käigukastiga probleeme. Sergio Perez, kes tegelikult esimese vabatehningul oli teinud väikse kokkupõrke Alex Alboniga. Selle tulemusena oli tema auto põhi kahjustada saanud ning siis tiim pidi seda vahepeal parandama. Ja siis Gabriel Bortoleto sai ka õppis vähe ringe kirja mingi mehaanilise rikke tõttu. Laupäeval siis 3. vabatehningul olid Mercedesed ikkagi tagasi esimeste kohtadel. Ehk need Mercedese mehed olidki ülejäänud tiimidest 3. kohast tegelikult juba mingi 0,8 sekundit ees, et see vahe oli päris kopsakas. Ja siis võib-olla tasuks mainida ka, et Norrisel tekkis jälle probleeme. Seekord siis nii-öelda mootoris energia taastumissüsteemiga nii-öelda, mille mõte on siis nagu seda akut laadida. Aga siis vaatame korraks üle ka nii-öelda siis jõudude vahekorra, tiimide jõudude vahekorra, mille võis siis välja lugeda vabatehingute aegade põhjal. Esimesena siis loomulikult oli kiirem Mercedes, siis teiseks, kolmandaks ma paneksin McLaren ja Ferrari, et need olid üpris seal üksteise lähedal nii-öelda. 4. ja 5. koha vahel oli üllataval kombel Audi ja Red Bull. Red Bullil oli üpris raske nädalavahetus, ütleme nii, et nad olid nende esitiimidest maha jäänud kuidagi ja nüüd olidki just rohkem nii-öelda selline keskvälja tiim nii-öelda. Ja siis Audi samas oli natukene kiirust ka nii-öelda, mis tõttu siis võibki öelda, et Audi ja Red Bull olid siis 4. ja 5. kiireimad autot nii-öelda. Seejärel paneksin selle Red Bulli number 2 tiimi ehk Racing Bullsi ja Haasi kokku ning kuskile ka siis Alpini, kas siis nende ette või nende taha või nende vahele. Aga siis omakorda liigas olid, võib öelda, et Williams, siis nagu see oli niivõrd palju aegsem. Põhjuseks on siis see, et nende auto on üpris ülekaaluline tegelikult ja mõned allikad väitsid ka, et mõnes kurvis Williamsil nagu justkui see üks ratas tõuseb õhku, mille tulemusena siis see haarduvus loomulikult väheneb ja see ei ole ideaalne, ütleme nii, et Williamsil ongi nagu raske aasta kindlasti olnud. Aga siis Williamsist omakorda tagapool nii-öelda natukene maad oli Cadillac ja siis neist omakorda taga Aston Martin. Et see on Cadillac'i jaoks tegelikult üpris oluline, et nad on nii-öelda Aston Martinist järsku kiiremaks saanud või vähemalt tundub nii, et nagu nad on justkui autot suutnud arendada nii-öelda.
Lähme siis kvalifikatsiooni juurde, mis siis toimus eestlaste jaoks laupäeva hommikul. Ja kusjuures üks nüanss kvalifikatsiooni juures. Tavaliselt on lubatud ühe ringi jooksul siis laadida 8 megajouli energiat siis nii-öelda. See on siis see nii-öelda kineetilise energia taastamine nii-öelda. Ehk aku laadimine ja tavaliselt on 9 lubatud. Aga kvalifikatsiooniks vähendati seda numbrit 8-ni, mis tähendab siis seda, et autod võisid ühe ringi jooksul vähem energiat laadida akusse. Kas see vähendab, kas see halvendab ringi aegu? Jah, sest autod siis saavad vähem elektrienergiat ringi jooksul kasutada, eks ole. Aga mõttekäik selle taga oli hoopis see, et vähendada ühte nähtust, mis siis on sel aastal üpris levinud olnud. Nimelt siis see sirgetel sirgete lõpus täisgaasiga sõitmine, mille käigus siis tegelikult kiirus langeb, siis nad hakkavad seda akut juba palju varem laadima. Ning siis mõnel ringi ajal oli isegi näha, et täisgaasiga sõites langes kiirus 50 kilomeetrit tunnis. Ja see oligi selle aku laadimise otstarbel, eks ole. Aga siis selle laadimisenergia, nagu maksimaalse laadimisenergia vähendamise mõte oligi vähendada seda nii-öelda varajast energia kogumist, sest sa lihtsalt ei tohi rohkem seda energiat laatida akusse. Mis siis justkui oleks pidanud laskma sõitjatel nagu rohkem autot pushida pidudamise ajal nii-öelda, et olla rohkem piiri peal nii-öelda. Et seega see on selline huvitav asi, et see vähendab ringi aegu, aga see nii-öelda suurendab sõitjate rolli ringi jooksul. Aga see oli siis ainult kvalifikatsiooniks määratud. Ülejäänud sessioonidel oli ikkagi see lubatud energia laadimise kogus sama. Aga esimeses kvalifikatsioonis siis langesid välja Alex Albon 17. kohal, siis Oli Beerman, kes siis pärast 2 etappi oli sõitjate arvestuses 5. kohal. Et see oli suur üllatus, et Oli Beerman langes esimeses voorus välja. Aga siis nagu ikka Cadillaki mehed Perez Bottas ning Aston Martini mehed Alonso ja Stroll. No see oli ikkagi suur edusamm, et Cadillakid said Aston Martinitest nüüd ette nii-öelda puhta kiirusega. Teises voorus oli samuti üllatusi. 11. koha sai Max Verstappen. Jep, see Red Bulliga on üppis keeruline nädalavahetust tal olnud, ütleme nii. Ja huvitav oli see, et tema tiimikaaslane Isaac Hadjar pääses küll 3. vooru. Ning kes oli see sõitja, kes lükkas Max Verstappeni eliminatsiooni teises voorus? Nii et selleks oli siis Racing Bullsi sõitja Arvid Lindblad, kes peame meeles tegi sel aastal oma Vormel 1 debüüdi ja nüüd lükkas 4-kordse maailmameistri teises voorus välja. Koos temaga langesid välja 12. kohal Ocon, siis Hülkenberg, Lawson, Colapinto ja Sainz. Tasub mainida ka, et George Russellil oli kohati raskusi selle vabateeningu käigus, et ma saan aru, et enne kvalifikatsiooni muudeti tema auto natkene seadistusi ja mis siis kuidagi ei sobinud George Russellile pärast. Ja probleem on selles ka, et kui sa oled kvalifikatsiooni alustanud, siis sa enam ei saa nagu terve nädalavahetuse jooksul autoseadistusi muuta. Tegelikult sa saad, aga siis sa lihtsalt oled pärast sunnitud boksiteed alustama, muud midagi.
aga igatahes siis kvalifikatsioonis Russellile see auto ei sobinud just kõige paremini. Ja Ferraride kohalt tasuks mainida ka, et oli vabatehningutel oli näha, et see Ferrari oli ikka nagu väga ülejuhitav nii-öelda, et seda tagaosal jäi haadavust natukene väheseks. Et ma mäletan, et oli üks kaader sellest vabatehningust, kus siis nende Suzuka S-kurvides nii-öelda autol tagaotsist lihtsalt tahtis kogu aeg välja tulla. Ent no võib-olla nüüd sai see olukord natukene kontrolli alla nii-öelda, et ma ei täheldanud, et selliseid suuri hädaolukordi oleks Ferrari tekkinud ülejäänud nädalavahetuse jooksul. Aga igatahes tagasi kolmanda vooru juurde. Kvalifikatsiooni võitis Andrea Kimi Antonelli. Tema siis teine järjestikune kvalifikatsiooni võit. Teise koha siis ikkagi saavutas George Russell, kelle autoseadistused ei sobinud just kõige paremini. Oscar Piastri tõi oma McLareni kolmandale kohale ning Charles Leclerc oli 4. Leclerc puhul oli huvitav see, et ta oli tegelikult esimese sektori nagu kõige kiirem. Aga siis teise sektori lõpupoole ühes kurvist läks tal nagu auto väga ülejuhitavaks, et pidi päris palju korrigeerima ja siis sinna läks paar kümnendikku kaduma. Et seda on huvitav mõelda, et mis oleks võinud juhtuda, kui Leclercil ei oleks seda ülejuhitavusmomenti olnud. Okei, heal juhul oleks võib-olla saanud kolmandaks. Aga ikkagi. Edasi, tema taga siis 5. kohal oli Lando Norris, 6. Hamilton ning seejärel Gasly, Hadjar, Bortoleto ja Lindblad. Läheme nüüd siis selle Grand Prix sõidu juurde, mis siis toimus pühapäeval Eesti aja järgi kell 8 hommikul. Võib öelda, et kui juhuslikult magasite 10 minutit sisse, siis teil vedas, et start lükati natuke edasi. Nimelt siis enne vorm 1 sõitsid ka mõned teised sarjad, sealhulgas siis mingi Porsche Carrera Cup ja siis seal oli toimunud selline päris kummaline avarii, võib öelda. Nimelt siis 2 Porschet siis põrkis kokku, üks neist läks siis selle tulemusena veerema, külgepidi veerema nii-öelda, ja suutis lennata ühes kurvis üle turvavõrgu. Et see hüppas niivõrd kõrgele, see auto. Õnneks siis selle tulemusena ei saanud suuri vigastusi ei sõitjad ega pealtvaatajad, kes siis olid sellest avariist eemal nii-öelda piisavalt kaugel. Aga siis seetõttu siis turvavõrk vajas parandamist ning selle tulemusena lükati vorm 1 sõit siis 10 minutit edasi. Seega, kui magasite sisse, siis võib-olla saite ikkagi stardiks õigeks ajaks siis telepildi ette. Aga nüüd siis stardi juurde. Ja võib öelda, et Antonelli siis tegi sellel aastal kohati oma traditsioonist starti. Kukkus siis esimesed 6. kohale. Aga samas, ega Russell just palju parema stardi teinud. Tema kukkus siis 2. kohalt 4. Ehk Mercedestel oli päris kehva võitustart, võib öelda. Ning Ferrari jällegi tegid sellise hea stardi, aga nemad ei olnud sõiduliidrid esimesse kurvi minnes. Selleks oli hoopis McLareni mees Oscar Piastri, kes siis võib öelda, et tegi oma esimest pühapäevast sõitu sellel aastal pärast siis 2 korda mitte alustamist Austraalias siis enne sõitu avarii tegemise tõttu ning Hiinas mingi tehnilise rikke tõttu. Minu meelest oli siis jõuallikaga seoses. Seega, Piastri juhtis, Charles Leclerc oli 2. ning 3. oli Lando Norris. Siis oli Russell, Hamilton ja Antonelli pärast starti. Mercedesed ikkagi suutsid nii-öelda
ettepoole tagasi tüügida, aga nad tegid seda üllatavad jõuetult, ütleme nii. Russell suutis küll teiseks mõne ringiga tõusta, aga siis jäi Piastri taha, et ta ei suutnud Piastrist mööda sõita, kuigi tal oli see ülivõimas Mercedese auto. Tegelikult natukene kehvade seadistustega, aga ikkagi. Antonelli seevastu sõitis küll Hamiltonist vist mööda, aga siis edaspidi jäi ta Leclerc'i ja Norrise taha. Norrisest vahepeal sõitis ta küll mööda ning kui üritas Leclerc'ist samuti mööda minna, et tulla tagasi poodiumi kohtadele, siis see natuke ebaõnnestus ja Norris suutis hoopis tagasi selle 4. koha võtta. Seega, Russell suutis sõita teiseks ja Antonelli 5. Mercedeste polnud just nii-öelda seni kõige parem sõit. Boksi peatused algasid üppiski vara, et sõidus oli 53 ringi ja siis juba 16. ringil tuli esimesena boksi Lando Norris 4. kohalt vist, jah. 4. kohalt. Ring hiljem Leclerc tema ees ja siis omakorda ring veel hiljem tuli Oscar Piastri boksi ning 21. ringil George Russell. Ja siis pöörati sõit pea peale. Nimelt siis täpselt ring hiljem sellest Russelli boksi peatusest toimus üks avarii. Nimelt siis suutis seina sõita Oliver Beeman, kellel oli siis üppis kehva võitu nädalavahetus olnud võrreldes Austraalia ja Hiina Grand Prix'ga. Ja see oli ka selline avarii, mis näitas, et mis on selle aasta regulatsioonide suurim murekoht turvalisuse osas. Nimelt siis sinna 12. kurvist välja, sisenedes 13. kurvi, mis siis on nagu tuntud inglise keeles spoon curvina ehk eesti keeles justkui lusika kurvina nii-öelda. Seal siis Colapinto hakkas oma akut nagu üpris vara laadima nii-öelda, et oleks järgmised sirgel nagu seda elektrienergiat, mida kasutada, eks ole. Oli Beerman seevastu aga ikkagi kihutas nii-öelda ja lähenes Colapintole päris kõrge kiirusega. Ja siis läks kuidagi Colapinto kõrvale nii-öelda, aga siis selle tulemusena läks Oli Beerman muru peale nii-öelda ja kaldus sellelt ideaalset joonet kõrvale nii-öelda. Ja kui juba oled sellises kohas, kus sa peaksid pidurdama ning sa oled täiskiirusega muru peal, siis ütleme nii, et see ei ole just ideaalne olukord. Ning niiviisi siis ta libises üpriski kõrge kiirusega seina. Oli Beermanil oli siis selline andmete järgi 50G-line avarii. Mida see 50G siis tähendab lihtkeeles, on see, et Oli Beermanile mõjus jõud, mis on nagu 50 korda suurem tema kehakaalust. Ehk jah, talle mõjus 50 korda nagu tema enda kehakaal nii-öelda. See on jah nagu päris suur jõud nii-öelda. Aga õnneks siis Oli Beermanil tõsiseid vigastusi ei olnud või midagi sellist, lihtsalt sinikas põlve peal või midagi sellist. Ent muidu oli temaga korras, aga autoga mitte ning tema mäng oli Jaapanis läbi. Colapinto seevastu sai jätkata, sest temale ei sõidetud sisse. Et nende kahe mehe vahel seda kokkupõrget ei olnud nii-öelda. Aga jah, see toobki välja selle nii-öelda suurima turvariski seoses nende uute regulatsiooniga. Nimelt siis see, et autod peavad seda akut sirgete peal laadima nii-öelda ja siis nagu
seetõttu aeglustuvad, eks ole. Et siis see võib tekitada, nagu antud olukorras oli, siis selle suure kiirusteelinevuse. Ma ütleks, et see oli kuskil 30–50 kilomeetri tunnis vahe nii-öelda nende kahe autode vahel selle kiiruse osas nii-öelda. Ja see on jah ikkagi üpris astronoomiline nii-öelda, astronoomiliselt suur nii-öelda. Aga siis tagasi selle terve sõidupildi juurde nii-öelda, et mis seal esiotsas siis juhtus. See oli väga hea uudis Andrea Kimi Antonellile ja Lewis Hamiltonile, kes siis veel ei olnud boksi tulnud, sest selle avarii tulemusena tuli välja turvaauto, mis tähendas, et nad said boksi tulla nii-öelda vähem aega kulutades nii-öelda või õigemini vähem aega kaotades. Mistõttu siis pärast boksi peatust oligi Antonelli tõusnud siis 5. kohalt nii-öelda esimeseks, nagu 5. kohalt enne boksi peatusi esimeseks pärast boksi peatuseid. Lewis Hamilton seevastu aga oli äkki 4. kohal pärast boksi peatuseid või midagi sellist. Igata siis see pilt natukene muutus, võib öelda. Aga samuti siis vedas ka Pierre Gaslil, Max Verstappenil, Liam Lawsonil, Gabriel Bortoletol, Carlos Sainzil ja Alex Albonil, kes siis said selle turvaauto all boksi tulla. Samuti tuli boksi ka Nico Hülkenberg, kes siis aga hoopis üks ring hiljem nii-öelda. Et siis seega võib-olla ikkagi tuli temal väike kohtade kadu nii-öelda. Aga jah, selline võistluse pea peale pööramine juhtus nii-öelda. 28. ringil hakkas siis võidusõit taas käima ja juba siis selle võidusõidu algades suutis Hamilton 3. kohal sõita George Russellist mööda. Ehk Russellil ei olnud just nii-öelda kõige parem restart nii-öelda. Seevastu Antonelli hakkas juba Oscar Piastri eest põgenema. Ja huvitav on muideks siis vahepeal 30. ringil, mis siis on sõidu keskel ja paar ringi pärast siis selle sõidu taaskäivitamist, võidusõidu taaskäivitamist, ma mõtlen, katkestas Lance Stroll, väidetavad siis midagi veerõhkudega seoses oli tema probleemiks nii-öelda. Seekord mitte mootor vist. Aga igatahes siis tagasi esiotsameeste juurde. 37. ringil suutis ka Charles Leclerc sõita George Russellist mööda, ehk Russell oli nüüd 5. langenud. Ja see oli kuidagi selline natuke veider möödasõit ka, et Russell siis justkui nagu aeglustus varem kui tavaliselt ja siis seetõttu sai Leclerc nagu päris kergelt mööda sõita. Väidetavalt oli probleem tarkvaraga või midagi sellist. Et siis pärast Russellist möödumist läksid Ferrarid omavahel mõni ring hiljem siis võitlema. Ja see jällegi oli Ferraride omavahelist võitlust päris põnev vaadata. Ja siis nad isegi peaaegu põrkasid kokku teises kurvis nii-öelda. Et minu meelest siis see Hamiltoni esitiiva ots oli Leclerc'i tagaratastele nagu väga lähedal, aga õnneks siis kontakti välditi. Ja siis peagi sõitis Russell samuti Hamiltonist mööda, tema tõusis 4. Ning pärast siis hakkasid võitlema ka George Russell ja Charles Leclerc poodiumi koha nimel nende viimastel ringidel. Ja mulle väga meeldis vaadata terve sõidu jooksul, kuidas Charles Leclerc sõitis esimeses kurvis nagu välisküljelt mööda, täpselt nagu see Kimi Räikkönen 2005. aasta Jaapani GP-l. Nimelt siis see oli selline üpris kuulus sõit ka, kus siis Räikkönen sõitiski 17. kohalt esimeseks ja siis tegigi nagu selle võidu nimel möödasõidu viimasel ringil esimesse kurvi sisenedes nagu välisküljelt nii-öelda.
nagu, ja mulle väga meeldis vaadata, kuidas see Leclerc lihtsalt paneb nagu esimese kurvi välisküljed mööda ja on nagu Kimi Räikkönen selles osas. Ja tänu sellele suutiski ta George Russellit taga hoida, kuigi Russell sõitis vahepeal temast tegelikult mööda ka. Tagasi esiotsa. Antonelli tuli esimesena üle finišijoone ja temast 13 sekundit taga oli Oscar Piastri, kes siis tegi sel aastal oma esimese Grand Prix staadi, võib öelda, esimese Grand Prix finiši ja esimese Grand Prix poodiumi sel aastal, lõpetas teisena, kuigi see oli 13 sekundit taga. Aga ma pean ikkagi ütlema, et Piastri oli minu jaoks siis selle nädala kõige suurem üllatusmees. No, selles puhtas õhus jah, Antonellile ei suutnud vastu panna, aga see ikkagi avaldas muljet, et ta suutis esimeses kurvis nagu esikoha võtta ning tegelikult siis pärast seda ka suutis George Russellit nagu puhta kiirusega taga hoida. Või tegelikult teisigi suutis ka taga hoida nii-öelda. Et sinne suurepärane nädalavahetus Oscar Piastri poolt, et saada teine koht. Kus see on siis esimene kord sel aastal, kus siis pühapäevase põhisõidul ei ole Mercedes saanud kaksikvõitu sel aastal. Kolmandana tuli ikkagi üle finišijoone Charles Leclerc, napid George Russellist ees. Ja siis sellega seoses selline huvitav statistika ka nüüd. Antonelli on saanud 3 järjestikust poodiumi finišit nüüd. Neist 2 siis on võidud, etapivõidud. George Russell seevastu pole mitte kordagi oma karjääri jooksul saanud 3 järjestikust poodiumi finišit. Nimelt Antonelli suutis seda varem teha. Selline huvitav statistika, jah. Aga siis esineliku taga olid siis Landon Norris, McLareni mees, kes siis viimaste ringide jooksul sai mööda Lewis Hamiltonist 6. kohal. Samuti olid üksteisega tihedalt koos Pierre Gasly ja Max Verstappen, kes siis vastavalt lõpetasid 7. ja 8. Verstappen oligi just kui nagu terve sõidu seal Gasly taga. Aga Gasly poolt väga tugev nädalavahetus tegelikult, et panna see Alpine jääda ülejäänud maailma parimasse positsiooni ja lõpetas siis Verstappeni ees, eks ole. Et no tegelikult Hiina Grand Prix suutis ta ka ju päris tugeva finiši saada ning Austraalias lõpetas ka punktides, kui ma õigesti mäletan. Pierre Gaslyl on seni päris hästi läinud, võib öelda. Viimaste punktide kohtadel lõpetasid siis 9. kohal Liam Lawson ning 10. kohal Esteban Ocon, kes siis, kuigi Haasil oli selline päris keeruline nädalavahetus, et nagu kiirust ei olnud nii väga, siis Ocon ikkagi suutis lõpetada 10. kohal nii-öelda. Et selles mõttes võib-olla Ocon isegi oli nii-öelda nädalavahetuse kõige üllatuslikum punktide teenija. Aga samas, ikkagi Lawsonile tuleb aplaus anda ka nii-öelda, et temagi tegi hea sõidu, kuigi ta boksi peatusega tegelikult natuke oli õnne ka. Aga igatahes siis punktidest väljaspool lõpetasid taaskord jäi napiti ilma Nico Hülkenberg, 12. kohal oli Isaac Hadjar, polnud just kõige parem päev Red Bulli sõitjate jaoks. Seejärel Gabriel Portoleto, Arvid Lindblad, Carlos Sainz, Franco Colapinto ning 17. kohal oli Sergio Perez, kes kusjuures siis lõpetas liidriga samal ringil. See on minu meelest siis esimene kord, millal see on juhtunud Cadillaki tiimi ajaloos nii-öelda. No osaliselt oli seepärast ka see, et vahepeal tuli turvaauto välja, aga ikkagi Cadillac lõpetas sõitjate võitjaga samal ringil nii-öelda, ehk läbis põhimõtteliselt terve võistlusdistantsi. Ringmaas oli Fernando Alonso. Halleluuja, Alonso lõpetas Aston Martiniga sõidu. Ning ta ei olnud kusjuures viimane ka. Et ta lõpetas siis
19. kohal olnud Bottasest eespool ning siis 2 ringi maas lõpetas 20. Alex Albon. Tema siis aga viimastel ringidel käis päris mitu korda boksis. Ma ei ole päris kindel, mis neil täpsemalt juhtus, aga nagu Albon ei sõitnud punktidega kohtadel niikuinii. Võib-olla lihtsalt hakkasid testima viimastel ringidel. Või mine tea, äkki oli mingid tehnilised rikked. Aga siis oli 2 katkestajat. Lance Stroll oma tehnilise rikke tõttu ning Oli Beerman, kes tegi avarii vahepeal. Nüüd, kui on siis hooaja esimesed 3 etappi sõidetud ning märts on lõppenud, siis vaatame üle sõitjate ja konstruktorite arvestuse. Esimesena siis sõitjate arvestus. Maailma meistrivõistluste liidriks on nüüd osutunud Andrea Kimi Antonelli. Ta on nüüd siis vormel 1 ajal on noorim meistrivõistluste liider. 19-aastasena. Eelmine rekord oli 22-aastasel Lewis Hamiltonil aastal 2007. Antonelli on siis praegu 72 punkti. 9 punkti taga teisel kohal on tema tiimikaaslane George Russell. 3. kohal on Charles Leclerc 49 punktiga, 4. kohal tema tiimikaaslane Lewis Hamilton. McLareni mehed on vahepeal tõusnud 5. ja 6. Norris siis 5. 25 punktiga ning Piastri, kes siis oma kopsaka punktisaagiga tänu teisele kohale tõusis 6. sõitjate arvestuses. Oli Beerman, kes siis, nagu ma enne mainisin, oli vahepeal sõitjate arvestuses 5, aga nüüd on langenud 7. Seejärel tulevad Pierre Gasly 8. kohal, Max Verstappen ning 10. kohal Liam Lawson. Seejärel on siis üksikute punktidega Arvid Lindblad, Isaac Hadjar, Gabriel Portoleto, Carlos Sainz, Esteban Ocon ning 16. kohal Franco Colapinto. Ülejäänud sõitjatel siis seni ei ole ühtegi punkti. Konstruktorite pooled siis loomulikult juhib Mercedes, neil on 135 punkti. Ja siis ühe etapi käigus, tavalise etapi käigus, ma mõtlen mitte sprindi nädalavahetuse. Ühe nädalavahetuse käigus on võimalik siis tiimil võimalik teenida maksimaalselt 43 punkti, mis siis on nagu teenitud tänu kaksikvõidule. Ja ehk 45 punkti taga Mercedesest, ehk nagu rohkem kui kaksikvõidu kaugusel, on Ferrari teisel kohal 90 punktiga. Seejärel omakorda 44 punkti taga on McLaren, osaliselt ka seepärast, et põhimõtteliselt 3 korral sel aastal juba pole nad sõitu saanud alustada, Piastri 2 korral ning Norris 1 korral. 4. kohal on endiselt Haas 18 punktiga nii-öelda. Seejärel, seal ongi siis selline natuke tihedam grupp nii-öelda. 5. kohal Haasis 2 punkti taga on Alpine, 6. kohal on Red Bull. Ma saan aru, et Red Bullil on nagu selline keerulisem aeg olnud, aga seda on ikkagi nagu veider vaadata, et nad on kõigest 6. kohal. Ning neist kõigest 2 punkti taga on Racing Bulls, ehk siis Red Bulli number 2 tiim. 8. kohal on Audi ja 9. Williams, mõlemal on 2 punkti. Ning siis Cadillac ja Aston Martin pole seni ühtegi punkti teeninud sellel aastal. Ja nüüd nagu ikka lõpetame saate siis eelvaatega järgmisesse etappi. Selleks ei ole Bahreini ega Saudi Araabia GP, sest need mõlemad jäid ära. Selleks on siis hoopis Miami GP, mis toimub siis Miami linnas USAs. Kusjuures tasub märkida, et aprillis ei tule mitte ühtegi vormel 1 etappi. Nimelt siis Miami GP tuleb alles 3. mail. Ehk peab üle elama siis, mis on nüüd siis 5 või tegelikult 4,5 nädalat ilma vormel 1-ta.
aga siis igatahes Miami GP on selline üpris uus sõit vormel 1 kalendris. Liitus kalendriga alles aastal 2022 ning on sellest ajast saati toimunud Miami International Autodrome'il. Ning see ongi selline pool tänavaringrada, aga siis pool on nagu selline nii-öelda püsiv ringrada, mis ei ole nagu tänavaringrada, vaid ongi nagu spetsiaalselt võidusõiduks mõeldud osa nii-öelda. Selle kõrval siis on Hard Rock Stadium, ent see ringrada ise on nagu selline kohati mitmekülgne, et esimene sektor on täis kiireid kurve, teises sektoril on selline pikk täisgaasilõik, millele järgneb väga aeglaste kurvide kompleks ning kolmas sektor on lihtsalt üks pikk sirge, üks aeglane kurv ja siis täisgaasiga üle finišijoone. Ehk see on selline kohati mitmekülgne rada, sest on vaja kiirust nii kiiretes kurvides, sirgetel ja kiirust aeglastes kurvides. Ehk võib öelda, et see aerodünaamiline efektiivsus on väga tähtis. Või õigemini tegelikult igal rajal on tähtis, aga see on see, mida saaks välja tuua selle raja puhul, arvestades selle kurvide ja sirgete mitmekülgsust. Nüüd, kuna see on niivõrd uus sõit, siis nagu sellel ei ole just nagu kõige rohkem ajalugu nii-öelda. Võib-olla siis 2 meeldivamat asja ikkagi on. Nimelt siis aastal 2024 sai Lando Norris oma esimese etapivõidu just siin Miami GP-l. Ning aasta hiljem, 2025. aastal, sai Antonelli sprindi kvalifikatsioonivõidu. No see ei ole küll ametlik kvalifikatsioonivõit, aga seda võib kohati lugeda üheks. Ma ei tea. Igatahes Antonelli võttis sprindi kvalifikatsiooni tollel aastal. Ja võib-olla üks asi, mida ma olen täheldanud sellel rajal on see, et nagu see ei ole olnud just selline kõige põnevam võidusõidurada, aga siis sellel on ikkagi aeg-ajalt natukene kaost olnud nii-öelda või selliseid asju, mis pööravad võidusõidu pea peale. Suzuka, selle Jaapani GP osas ma unustasin mainida, et varasematel aastatel oligi see tuntud üpris möödasõitude vaese etapina nii-öelda. Nii sellel aastal kindlasti oli neid rohkem ka. Osaliselt oligi see nii-öelda nagu paljud kutsuvad joojootamiseks, et lähed ette, aga siis sul on pärast aku tühi ning sinust kihutatakse taaskord mööda. Aga ikkagi mõned lahingud olid vägevad, et nagu ma enne mainisin see, et Leclerc teeb oma seda Räikköneni käiku nii-öelda esimeses kurvis, mis on väga kiire, lihtsalt väliskülje paneb mööda. Ja kindlasti ei mööda siit mujal ka, enamasti ei lõppenud need seinas, see Beermani oma kahjuks lõppes küll nii-öelda. Aga muidu oli kindlasti rohkem võidusõitu kui eelnevatel aastatel seal Jaapanis. Aga siis tagasi Miami juurde. Pole just nagu selline kõige tuntum võidusõidurada, aga natukene võib ikkagi olla, eriti siis nende uute regulatsioonidega. Aga see ei ole nagu ka selline fännide seas kõige armastatum rada nii-öelda. Kindlasti on põhiseks ka see, et see on üks 3 etapist, mis toimub USAs nii-öelda. Ja see on ka see põhiline asi, mida kritiseeritakse, et kas tõesti on ühes riigis vaja nii palju etappe. Ning siis võib-olla ka põhiseks on see, et mitte just kõige põnevam võidusõit nii-öelda. Aga igatahes vaatame siis, mis mais juhtub Miami GP-l. Ent keda tasuks jälgida sellel etapil? Esimesena siis nii-öelda, kes ma arvan, et on kõige suurem üllatusmees esikümnes, ehk kes on nii-öelda kõige üllatavam punktide teenija. Ning mu kõhutunne
mingi põhjusel ütleb Franco Colapinto. Jah, eelmisel etapil tõesti ta lõpetas 16. Aga ma ei tea, mul on lihtsalt selline tunne, et Colapinto võib seal Miami's üpris hästi minna. Et nagu see Alpine'i auto on ikkagi üpris tugev ning Gasly kindlasti saab ka teeb järjekordse tugeva sõidu. Aga noh, eks näis, eks ole. Siis võib-olla, kes teeb sellise tavapärasest parema sõidu nii-öelda, et lihtsalt üldine üllatusmees. Ja selles osas ma vaatan Cadillaki meeste poole ja ma ütleks Sergio Perez. Üks põhjus on see, et nad on teinud edusamme, et Jaapanis olidki kiiruse osas paremad Aston Martinitest, et seda ei saanud väga väita eelmiste etappide puhul. Aga samas nüüd on ka siis see 6 aja pikkune paus, kus siis saab nagu, mida saab kasutada siis vigade likvideerimiseks ja auto arendamiseks, eks ole. Noh, loomulikult teised tiimid saavad ka teha, aga no see on see, et kui sa oled tipus, siis sul on nagu raskem leida seda ajaparandust kui olukorras, kus sul on palju probleeme lahendada. See on lihtsalt see loogika, eks ole. Ning ma tegelikult ei mõtle seda, et Perez nüüd jäsku punktidesse satub, absoluutselt mitte. Aga võib-olla see, et ta võib nagu teistele rohkem järgi jõuda või see Cadillaki tiimi üldse, aga nagu Perez võib rohkem särada. Üks asi on ka see võib-olla, et Cadillaki need tiimi baasid nii-öelda või põhikorterid ongi seal USA kandis, mis tõttu on nagu neil autole uuendusi palju kergem tuua kui teistel näiteks Suurbritannias või Itaalias asuvatele tiimidel nii-öelda, sest neil on nagu vaja kaugemale tarnida neid osi, eks ole. Aga neil on nagu kohe naaber osariigist üks baas ja siis saabki sealt kohe võtta nii-öelda. Ehk mul on selline tunne, et Cadillaki auto võib selle pausi jooksul üpris palju areneda. Ent aga siis samas Sergio Perezi poolt, siis tal on Miami's tegelikult üpris edukalt läinud, võib öelda. Aastal 2023 oli ta üldse kvalifikatsiooni võitja. No tegelikult, kui aus olla, siis Verstappenil oli tollel aastal üpris kehva võitja kvalifikatsioon seal. Minu meelest ei saanudki ta viimases voorus aega kirjagi. Ent see vastu Verstappen ikkagi võitis, aga Perez sai ikkagi teise koha, mis on üpris tugev nii-öelda. Ent lisaks siis sai ta 24. aastal sprindisõidul 3. koha, mis siis nii-öelda nii Grand Prix kui ka sprindisõite arvestades on tema seni viimane poodiumi finiš tema karjääri jooksul. Aga siis tema eelmised 3 finišid selles nagu põhisõitudes oli aasta 2022 4. koht, siis 2. koht ning aasta 2024 4. koht. Ehk võib öelda, et üpriski okeid tulemused nii-öelda. Seega, Cadillaki võimaliku arengu ning Perezi seniste tulemuste tõttu pakun, et see Mehhiko sõitja on suurim üllatusmees tulevase Miami GP-l. Aga nüüd esiotsa, kes võidab Miami GP? Jällegi, Mercedese meestest ma mööda ei vaata. Ja ma arvan, et see vahe Mercedese ning teiste tiimide vahel võib isegi suurem olla. See on üpris selline kõhutundeline jällegi. Aga nii ma ikkagi arvan. Siis on nüüd küsimus omakorda, et kas Antonelli või Russell. Antonelli loomulikult sai selle sprindi kvalifikatsioonivõidu eelmisel aastal, kui need teised sõidud ei läinud just kõige paremini, et sprindis oli tal mingi kokkupõrgeboksi teel või midagi sellist, mis tõttu kaotas ta paar kohta ning põhisõidus tegelikult lõpetas ikkagi, oli äkki 4. või 5. George Russell seevastu
siis selle 4 aasta, mis ta seal Miami's sõitnud on ta poodiumil lõpetanud 1 korra ning see oli eelmisel aastal. Seega nagu, ma ei ütleks, et see on just selline Russelli kõige tugevam etapp, see on nagu selline lihtsalt okei. Et käib kah nii-öelda. Aga samas mul on ikkagi selline tunne, et Russell jääb peale selles 2 võitluses. Ning ma arvan, et see tuleb ikkagi pühapäevases põhisõidus üpris tihe lahing nende vahel, aga ma arvan, et George Russell jääb peale ning võidab sel aasta Miami GP. Ning siis saate lõpetuseks Miami GP ajakava. Tasub ära mainida kusjuures, et nagu Hiina GP-gi on tegemist sprindi nädalavahetusega. Reedel 1. mail on siis Eesti aja järgi kell 19.30 esimene ja ainus vabateening. Samal päeval kell 23.30 on sprindi kvalifikatsioon ehk siis see kvalifikatsioon, mis määrab sõitjate järjekorra sprindisõiduks. Laupäeval 2. mail kell 19.00 algab sprindisõit, mis siis ongi nagu see Grand Prix sõit, aga 3 korda lühem ja annabki ka 3 korda vähem punkte. Esimene koht saab 8 punkti, teine 7, 3, 6 ja nii edasi kuni 8. kohani välja, millest saab 1 punkti. Laupäeval siis samuti kell 23 õhtul on kvalifikatsioon, mis siis määrab pühapäevaseks põhisõiduks sõitjate järjekorra. Ning pühapäeval 3. mail kell 23.00 hakkab Miami Grand Prix põhisõit. Sellega siis tõmbame nüüd otsad kokku. Nagu ikka, aitäh kuulamast ja siis näeme, millal näeme.